Hello. Hello. Hi. Hi. Kenika ase? Hi. Bhal na? Bhal. C. D. E. F. G. H. Cho. Hey, hey, ha. Cho, baba para likhise to, etu nishina likhibi. Hey. Likhibi to. Chalo. Start. Puribi to A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. M dang. N. O. P. Chalo. Hi da. Hi. Hello. Hi. Yes. Hantu. Hi. Hi, sang. Yes. Mark dibo de. Kiman kiman mark pabo last dina baba para dibo de. Oi. Khatam. F. I. G. H. A. Hasa, hasa. A. I. B. I. C. D. E. F. G. Baba. Baba. Okay. Baba. Etia toh tai duijun ke dance kuribo dibo de. Chalo, chalo. Dance kuribo na. Ei chutu wala bishi bhal kuri ase, dangor wala toh bhal nakure. Etu dance bishi bhal para kura toh chutu wala ase, guys. Aro dangor wala toh boss ase. An time te toh tai bi bishi kure. Video bana time te toh nakure. Bhal ase, bhal ase. Aji toh moi toh kote bi najai. Aji toh rest din ase, etu para bacha khan ke loi kena khili kena bohi thakishe toh apni khan ke bi dikhabo koi kena dikhai ase toh. Etu dangor la ase, etu chutu la ase. ABCD bi etu bhal kurishe, dance bi etu bhal kurishe na. Apni bhal ase de. Apni bishi bhal kurishe da, dance bi na. To mark to apni bishi paishe na. Apni to olop bishi pa nai. To next time to apni bi bishi pabole try kuribi de. So guys, aji etu para hi moikhan la video khatam kuribo to. Aro bi upload kuri thakibo etu duijun karne, aro moi karne bi to morom para etu twins karne, twins la nam para subscribe aro like aro share kuribi de koina etu bi request kuri di ase. Bye bye.